Taruihnyo kapado Angku Labai-labai, rakeknyo ambo batangkan sambah. Urang tuo, cadiak pandai, sataruihnyo kapado kapalo urang mudo, baiak pun wali nagari, walau nak urang karapatan, sataruihnyo pado muncak guru, sarapeknyo ambo mantakan sambah. Pulang sambah ambo itu ka Mak Datuak nan basa. Artinyo, sungguah pun surang duo jo batigo itu tampaik ambo maantakan sambah, mako sarapeknyolah angku mamak niniak nan gadang basar batuah, guru-guru, alim ulama, imam katik, sataruihnyo kapado Angku Labai-labai. Urang tuo cadiak pandai, sataruihnyo kapado kapalo urang mudo, baiak pun wali nagari, walau nak urang karapatan. Iyolah nan di lingkuang tabia disungkuik atok di tanah-tanah yang leba nangko. Adopun sambah ambo itu indak dibilang, indak diatok, hanyolah gala akan pambilang, akan paatok mamparmuliekan sambah. Sambah ambo itu ambo pabelokkan pado jumalah angku mamak niniak nan gadang basar batuah, guru-guru, alim ulama, sataruihnyo ka Angku Labai-labai. Urang tuo cadiak pandai, sataruihnyo kapado kapalo urang mudo, baiak pun wali nagari, walau nak urang karapatan. Pulang sambah ambo itu ka Mak Datuak nan basa. Ruponyo ka dipulangkan ka Mak Datuak nan basa. Di awa rundiang nan sapatah, di akie kato nan sabuah, di batin samo dikanduangnyo, ditiliak takah disambah, ditimbang maklun kato. Aluran adaik nan bapakai, pusako nan baungguah. Dek jauah jalang manjalang, di ampia turuik manuruik. Baa nan wakatu kikini lah duduak angku mak niniak nan gadang basar batuah, guru-guru, alim ulama, Angku Labai-labai, urang tuo cadiak pandai, sataruihnyo kapado kapalo urang mudo, baiak pun wali nagari, walau nak urang karapatan. Iyolah di parseloan parjamuan ini. Diagak dalam hati, ditimbang sakiro-kiro. Satimbang mungkin lah patuik. Lah patuik rasonyo kami di ateh silang nan bapangka, pokok karajo nan bajunjuang, suatu dialek nan bajanang. Ndak manyabuik nan takana di ati, takilan di mato. Baanyo jikok lai bana nan takana itu dalam partimbangan sagalo angku mak niniak. Jikok bukan nan takana itu, suruikkan sambah. Sakian sambah dititah dipulangkan kapado jumalah angku mak niniak nan gadang basar batuah, guru-guru, alim ulama, sataruihnyo kapado Angku Labai-labai. Urang tuo cadiak pandai, sataruihnyo kapado kapalo urang mudo, baiak pun wali nagari, walau nak urang karapatan. Pulang sambah ambo itu ka Mak Datuak nan basa. Sampai, Palo. Mananti ambo, Tuan. Sungguah pun Palo Mudo surang. Iyo. Sampai papek lah sajumlah karajo nan bapokok. Iyolah. A nan jadi buana dek Palo Mudo tadi, dek kana di ambo. Iyo. Dek lai takana di ati, tilan di mato, ndak punyo parundiangan ciek duo ateh kato kabanaran, ka iyo bana baitu. Iyolah. Ndak, Palo Mudo, dek tasabuik dek kami surang baduo batigo, sado niniak mamak nan gadang basa batuah, sarato guru-guru nan tigo sipaik. Silaik pintak janji ditiboan, Palo Mudo. Lah sampai, Mak? Ti. Artinyo, sapanjang kabanaran Mak itulah luruih jalan nan batampuah. Pun lah bana kato nan basabuik dalam barih jo balabeh, dalam cupak dengan gantang. Pun lah di lingkuang adaik jo pusako. Baru puo di anak di mamak tantang itu. Dek karano lai ka baambiak ukua jo jangko, isinyo barih jo balabeh. Insya Allah, Mak Datuak mananti ambo tantang tu. Insya Allah, Palo Mudo, kami sagiroan. Insya Allah. Palo. Iyo, Tuan. Walaupun Palo mo tibo pepak. Iyo. Ya, tu. Ketemu lah. Iyo. Dak mancari bulek sagolek picak. Iyo. Bulek nak picak, bulek alah layang. Itu. Iyolah. Don takana di ati. Iyo. Nan di lani batu dak juo parundiangan ciek duo teh kato kabanaran. Iyolah. Dak ado Palo Mudo, dek mancaliak wakatu Palo Mudo. Kandak bagiah pintak palakuan. Banti. Silakan. Baterai. Di urang lah. Is. Ah, Pemudo. Biasa. Cik. Jadi kalau lagi ya, Mas. Ah, ya. Ah, lanjut kan kaduduak. Marutuak nan basa. Sampainnyo Angku Niniak nan gadang basa batuah, sarapeknyo ambo maantakan sambah. Guru-guru, alim ulama, sataruihnyo kapado Angku Labai-labai, sarapeknyo ambo maantakan sambah. Urang tuo cadiak pandai, sataruihnyo kapado kapalo urang mudo, baiak pun wali nagari. Walau nak urang karap, sataruihnyo kapado, sarapeknyo ambo maantakan sambah. Pulang sambah ambo itu kapado Sutan. Dah lah. Aratinyo, sungguah pun ka Sutan surang tampek ambo maantakan sambah, mako sarapeknyo lah Angku Mamak Niniak nan gadang basa batuah, guru-guru, alim ulama, sataruihnyo kapado Angku Labai-labai. Urang tuo cadiak pandai, sataruihnyo kapado kapalo urang mudo.